501 mendapatkan 220, 02 15. Sedangkan yang di C1 kita 01 mendapatkan 10. Yang 02 201. Sini. Jangan ke orangnya, sini. Ini. Kelihatan kan? Jadi ini perampokan, Pak. Saya atas nama Kepala Desa Pagiribuan sekaligus tim pemenangan Prabowo Sandi di Desa Pagiribuan dan juga sekaligus sebagai ketua di kecamatan dari pemenangan Prabowo Sandi. Alhamdulillah perolehan di Desa Pagiribuan untuk 02 yaitu 5.156, untuk 01 847. Tapi fakta dan realita kenyataannya di sini dibolak-balik. Yang 01 dijadikan 02, yang 02 dijadikan 01. Ini kediamannya Ketua PPK Kecamatan Bedugul. Kita menanggapi laporan dari saksi kita bahwa banyak suara dari 02 sewaktu direkap di kecamatan itu dirubah. Ini bukan dirubah lagi, tapi dirampok. Saksi di sana waktu itu tidak membawa HP untuk dokumentasi. Nih, kita ambil TPS 4. TPS 4 01 memperoleh suara 170, sedangkan 02 58. Oke, kelihatan? Sedangkan yang asli C1 yang dari desa ini dikawal oleh Ustadz Farid ini. 01 itu tidak memperoleh suara, bahkan 0. Ya. 0. Nah, sedangkan yang 02 223 ya. 233. Nah, ini kok bisa dirampok seperti ini ya kan? Ini semua diganti atau dirubah. Nah ini contoh juga di TPS 5. TPS 5 01 mendapatkan 220, 02 15. Sedangkan yang di C1 kita 01 mendapatkan 10. Yang 02 201. Sini. Jangan ke orangnya, sini. Ini. Kelihatan kan? Jadi ini perampokan, Pak Ketua. Arfi Hadi atas nama Ketua PPK Kecamatan Bedugul. Di hari ini kita muliakan tim dari Paslon 2 yang menindaklanjuti keberatan yang kemarin. Bukan persoalan menindaklanjuti sekarang, tapi kemarin saksi dari 02 sudah minta form keberatan. Cuma dengan berbagai kesibukan kemudian PPK-nya bukan berikan. Lah untuk sekarang ini datang ke saya untuk menagih atau minta form di A2 yang sifatnya untuk menyatakan keberatan. Jadi saya tetap menjalankan apa yang menjadi regulasi yang dipegang. Karena kalau melanjutkan sekarang, kemarin tidak ada keberatan, kalau sekarang ini pasti melanggar. Nah, maka tentunya ini bukan melanjutkan dari kemarin sudah ada keberatan, cuma dengan kesibukan tidak sempat. Kia saksinya mungkin langsung pulang dan PPK-nya sibuk. Mungkin sekarang ini hanya meminta atau menagih yang kemarin. Terima kasih. Minta form keberatan tidak dikasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya saksi dari 02 di Kecamatan Bedugul. Nama saya Muhammad Juhuri Mubarak Tayyib. Dan dengan singkat, saya melihat khususnya di Desa Pagiribuan itu sudah dibalik total. Saya tidak instruksi waktu dibaca itu karena itu sudah saya lihat salah semua. Saya terakhir
menyampaikan keberatan dan saya